А видз-му министерствоын сёрнитісны чери кыян да пемӧс видзан овмӧсъяс кузя ыджыд проектъяс йылысь. Торйӧн кыпӧдлісны и неыджыд фермеръяслӧн овмӧсъяс йылысь сёрни. Буретш ӧні, кор водзмӧстчӧны том йӧз, тайӧ зэв тӧдчана. Талун кежлӧ Комиын 260 татшӧм овмӧс. Матӧ 70 сюрс асшӧр, подсобнӧй. Быдтӧны ёнджыкасӧ ӧш, кролик да чипанъясӧс. Кӧза да баляясӧс гежӧда стӧчмӧдас Елена Хозяинова. Некымын кучкӧм бӧрын пожӧм пес век жӧ потӧ. Тадзи заводитчӧ тӧвся асыв Граддорысь Оксана Луговецлӧн. Локтіс юркарысь татчӧ овны 2020-ӧд воын. Талун сійӧ сиктса медзыль фермер. Асьсӧ да орчча олысьясӧс во чӧж чӧсмӧдлӧ кӧза йӧлӧн. Видз-му овмӧсын Оксана Луговец выль морт на. Медводдза кӧзасӧ босьтіс видзны 2019-ӧд воын. Дырнӧс дачаын олігас. Гӧгӧрвоис, мый сэні паськӧдчыны оз вермы, овмӧдчис сиктӧ. Тані 40 сотка вылын лӧсьыд и сылы, и сюра быдтасъяслы. Эти первые козы перебивают все твои остальные увлечения, занятия и хобби. Кӧзаяс менам хобби, став кадсӧ босьтӧны. Вӧлі кык кӧза, сэсся нёль, сэсся уна. Таӧдз вӧлі теплица, помидоръяс, но кӧзаяс менам тайӧ ставыс. Радейтӧ лысьтыны, тадзи ловтӧ кокньӧдӧ. Ӧти кӧзасӧ лысьтӧ 5 минутӧн, таӧдз ёна надзӧнджык вӧлі. Привезла козу с Максаковки. Вечер, надо доить. А мама дома была. Мама, ну, в сарай зашли. А мама её держит, уговаривает, там, гладит. А я сижу, вот тыркаюсь, тыркаюсь. И так, и сяк, и, короче, полтора часа ушло на первую дойку. Оксана Луговецлӧн 40 кӧза, эмӧсь и рекордсменъяс, сетӧны 7 литраӧн, и кӧза пиянӧс вайӧны. Смотрите, какая прелесть-то какая. Ушки какие, да? Порода ламанча, Испания. Сёйӧны этшаник, висьӧны оз ёна, шаньӧсь. Кӧзатӧ медбур видзны, коді кӧсйис лоны аграрийӧн, велӧдӧ ань. И сы кодьыс пыр унджык. Кӧзаясӧс ӧні видзӧны Сыктывкар дорын унаӧн. Сэк жӧ Оксана Луговец гӧгӧрвоӧ: тӧдӧмлуныс оз на тырмы. Ветеринарки не хватает, конечно, не хватает. Ветеринария серти оз тырмы, ог на куж сыр вӧчны, окота велӧдчыны, но кӧнкӧ матын, Москваӧ он мун, он найӧс коль, олӧм чӧж велӧдча. Тӧдӧмлунъяс вайӧны югыд вежӧр, гӧгӧрвоӧ республикаын медся том фермер Алёна Купе. Помалӧ республикаса агропромышленнӧй техникум, кутас сӧвмӧдны видз-му овмӧс чужан сиктас Луздор районын. Много нового ты учишь, начинаешь уметь. Уна выльтор велӧдан, кужны кутан, унатор тӧдмалан пемӧсъяс йылысь. Алёна велӧдчӧ на, а мамыс уджалӧ. Семьяын сизим кага. Пемӧсъясӧс радейтӧ овмӧсын: мӧсъяс, ӧшпиян, вӧвъяс. Алёна регыд лоас диплома специалистӧн, шуис быдтыны яя пӧрӧдаяс. Она как бы и свою жизнь устраивает, и, ну, как бы коровами хочет заниматься. Сійӧ ассьыс олӧмсӧ лӧсьӧдӧ, кӧсйӧ мӧсъясӧс видзны, дерт, ӧні ӧшпиянӧс, накӧд кокньыджык. Кутам ставным отсавны, челядь быдмӧны. Тайӧ овмӧсыс 100 километр ылнаын, Верхолузье грезд. Веськӧдлӧ фермаӧн 35 арӧса Григорий Пантелеев. Тані кажитчӧ сылы дипломтӧг да торъя велӧдчытӧг. Гырысь скӧтыс 22 юр, кӧкъямыс вӧв, 30 ыж. Неважӧн босьтчис рӧдмӧдны кроликъясӧс. Также мы занялись разведением кроликов. Ну, это как бы направление моего сына. Кута видзны кроликъясӧс, пиӧй чуйдіс, сылы ӧні 10 арӧс. Школа бӧрас став кадсӧ видзӧдӧ кроликъяс бӧрся. Став пемӧсыс ывла вылын, позьӧ пӧ и тадзи видзны, сюраяс да гӧнаяс кокниа тӧвйӧны. Это у нас автопоилка, так называемая. Она без насоса работает. Эм автопоилка, оз кынмыв, ваыс ачыс визувтӧ, матыстчӧны да юӧны, долыдӧсь. Весиг куканьяс ывла вылын радпырысь котралӧны. Медым лӧсьыд вӧлі и кӧзяинлы, тадзи позьӧ шуны быд фермер йылысь. И лоӧ гӧгӧрвоана, найӧ повтӧмъяс, авантюристъяс, позьӧ кӧ шуны, налӧн ыджыд планъяс. А что хочу? Хочу. А чё-то много чего хочу. Мый кӧсъя, унатор кӧсъя, чипанъясӧс, вӧчны налы мича чипан поз, бур теплица. Водзлань мунӧны ичӧтик, но вына воськовъясӧн. Ӧні Оксана Луговецлы колӧ вӧчны забор, мед вӧрса пемӧсъяс эз пакӧститчыны. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.